Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Deka Keluarga Tani. Selamat sore teman. Jadi sore ini setelah kita bergotong royong kemarin dan sekarang kita lanjut lagi, yaitu proses pemasangan zing teman-teman. Jadi di sini kita akan selesaikan proses pasang zing, tapi kita berdua dengan Pak D aja teman, karena tinggal proses pemasangan lagi. Jadi Pak D cukup untuk menjulurkan zing, kita di bagian atas. Coba Pak D. Allah, kan Pak D. Duh Pak D, mur.
Pak deh, lurus kok. Sayang Pak deh. Lurus Pak deh, pinggir situ Pak deh. Jengok pinggir situ, lurus gak? Yang bawah sini. Dem. Pas coba deh. Pas. Ini. Pas coba deh. Ya, pas. Pas coba deh. Pas. Keluar. Hah? Apa? Paginya keluar. Tapi kenapa Pan? Oh. Apa? Iya Pak. Berapa deh? Tujuh.
Oh, cocok. Belum. Udah ya. Kamu meleset sama abang nih. Jangan meleset. Boleh, Bu? Bu ya? Iya, pakai seng dulu ke. Geseng. Yalah, apa nak minat tanya? Ya, tanya. Aku minat. Meleset. Udah, itu loh. Jangan minat di dalam.
Meka ya. Nah, kita semua. Nah, metu yo, Ini aku punya nggak di mana-mana itu. Menurut Eka ada. Enggak. Lubang kecil itu udah kata ikut tikus. Awak itu wir no. Roman itu. Roman dicoro, Roman cuma cikok tu bapakku. Macam ya. Dem, aman deh. Jangan sing di bawah. Kakak tanggung kan. Kering ya. Lagi apa deh? Awas Lut, izin. Ada nampak. Apa? Apa sih kak? Udah saya itu. Lapo. Sejak bawah gigi. Au. Ya gini. Nomor kakak. Itu nih. Au.
kepada Nek. Ya ya. Dem baliklah kau. Baliklah. Lagi Pak De? Lagi. Habis Pak De? Woi. Pak De kuat yang angkat itu Pak De? Tangga untuk di sini. Iya. Kuat. Lagi angkat ceng dulu Pak De.
itu berupa aku yang bawa. Dan yang ini. Ini belum aku. Eh? Ini belum aku yang bawa. Belum.